Черкестен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Bizim milletimizde ömür-ömürü önürşi ademler az bolmağanlar. Olar sölü dereketliydiler. Ноғайдын әдеттегі өнершілігін өрлендіре таған адамдар ақында біздің алдыдағы сюжетімізде. Ұсталардың шахары деген конкурс көрсету біздің йұртымызда өте тағаны бірінші ел туыл. Мұнда біздің ерде яшайтаған ұсталар ерлі мүлетлердің әдеттегі өнершіліктерінен басылап, әлігі замандағы саниятта қолық етерлер. Бұйылғы көрсету республикамыздың 100 жылығына аталып, бай ем ярасықлы болып ярастырылған. Турасын айтсам, мен бек қуандым, уже бірінші елту өте таған қарайтаным мен. И бізім Ноғай район көтірі бек өктім болды маға. Өктім болатан қай дейсо, ескі ойылған затларды, оқ, яй, кейім тігі ол, немен көтір затты бұл көрсі көн. Қуанамыз. Ноғай деп айттырмағы олеп, шынтыр, Ноғай өздері қайтып еткенді көтіру. И мына бізім яслар, қызлар сол йойылған затларды көтеріп, йойылған затларды мүлетке әкеліп, орнына салятырлар көтір затты. Мені қарасам, мені сұвыртқысы, қамышысы, донер, домбыра, ақ, оқ, яй көтір затты көшті. Бек қуандырдылар бұл. Мен көптен берді сол затларман алсамын. Биыл бек үсті ұсталық бары жоғары болған. Көрейік тағдар өтіп, тешкеріп қарамарек көтір затты. Бұл айтпау бары кішіккен екен зат, көрінмей қамағы болы. Айкон зат көрініп болады, а кішкен оның артық болмағы болы. Сол затларды биыл қарап, көтір затты оценка болмай керек. Аруды болмағы керек. Қайсы район аруды, қайсы ұсталық кім ару өткен соң көтеріп сама керекпіз. Ноғайлар ер балаларды кішкейлей, ат үстінде жүруге, оқпан яйман құланып білуге, қамышы сламаға үйреткендер. Қамышы, шоқпар, сыбыртқы, оқ, яй, бұл сауыт садақлар Ноғайда бұрыннан алып қолданылғандар. Сөйлегі ұсталар бұрынғы сауыт садақларды сыбыртқылардың өрмелерін яндырмаға шалысадылар. Мен әкелерімен міне үш қамшы, бір шоқпар, оқ, яй, садағымын бірге. Ол бізде Ноғайдан ерте келген затлар. Со ерте келген затлар мен дедушкам, мен сүйгон қайыспан ұлғытпеге, өрмеге, юен түйгон қамшы еткен, мынандай сыбыртқы еткенлер. Сыбыртқы еткенлер, қайыспан болатан затларды саулай етіп тұрғанлар алдыңылар. Соны просто жүрегімге юық маға қайыстың несі. Соны ман, мен де қайыстан өремен, көрікспеге алып кегемен де өзім құлқыларымды. Мен ертеден дядемнан көргімін Шоқайдан. Шоқай өретен еді, мен бала заманда сылап тұрғанын, ол өретен еді. Сонадан көргенім, мұне соның несімен сөлігөші өремен. Көргіскен затларын нелерін, өзімден де өзі сөлі телефон бар, интернет бар, не бар, басқа нелерді қарап, ару етіп болып шалсамын. Көп адам юен, ару ярасық юен салғысы келеді атына, ару ярасық ер салғысы келеді, қолында да ару қамшы сүйеділер. Көп адам келіп тілейді етіп беріңізді, пожалуйста, соны міне әр кім жүрегіне етік болып етеміз, береміз, көрсіндер біздің еткен затларымызды көтересті. Біздікіндей затлар жоқ, саулай галереяда айланып шықтым. Бізім еткендей оғымыз, яйымыз, қамшымыз, оны дейзатлар жоқ. Бар, ерлер бар, нелер бар. Ну, бізге, бізгіне құшайтан затлар жоқ. Көргі жоқ бар. Ана оқты қайдан үйренгесінді оқ ясау? Оқты неде көргімен? Ноғайдың историясында, несінде, сонадан қарап, соның ескізінен алып, сонадан еткенмін. Оқ
Bar kop bek kop söyle abdikat etten yerlerine peşlerine nelerine elediler aladılar kotoreste bar bek kop adam aladı. Bu yarasaklı Ахмештин автору Аслан Туркменов Адилхал Калынан балалайынан карт кешүүнүн Ахмештин табарыхларында өскөн ясадендин соосундай меканын курганында бир сейирди жок. Намешти жыйып баслагана мен кичке мештетип койдум. Алай кичке мештетип сонунан акытынан акытынан баягы Кораны салайм деп сонунан мынадай икон болгону. Мештеткин келип не десе ногайлар келген Кавказгамда мусулман болуп келгендер мешитте бизге бек жок сөйлөдү мусулманбыз деп санайбыз өзүбүздү. Кайдан акытынан жаратып мешит эткеним сол. Мен бала заматында Туркменов Мусурбей деп менде душкан болгон. Бул кичке неси бар эле ошо мастерское. Сонда арба жыйган өзү кайыспан алысып арбага салбай амуницасын несин эткен өзү. Со затлар эсимде мен өрүп нетип билмеймин сонадан кеткен бор ашактан яратхаман сүйүп өтөмөн назатларды. Яйдын эле токтомустан ясарман танысып Байысов Назир Байыслар менен танысып сордан көрүп нетип кайын менде жаратып сонун этип баслаганым. Жаштар сау болсуңар келедилер Кобадем ясарма келеди. Яратадылар эти танзатты не десе алдыңыз затты Балислер келедилер, кайда и болганы, затпан атканларын. Это было необходимый зат аша алдын, мына затлар. Яй, ох. Аша кулана затлар, аттын затларды бек керек зат. Не десе, ару отырып аттын үстінде, ару юэн мен куланып, ару ерлер мен куланмаға керек біз өзімізге. Бу көрсөтүүдө биздин йортумуздун усталары ногайдын бай өнөрүн ар жакта көрсөтпөгө шалышканнар. Кийимден алып термеге дейин, кийизден домбырага дейин, аскер сауыттардан ат куллануу алатларга дейин халктын бай асабалыгынын бир кесеги караушулардын көз алдында тизилгендер. Арасында көрүмлү айелдер астуулар сондайлардын бирисі акында биздин кезүүлү берүүбүздө. Икон халк алынан Асхат Эмкерван карастарынын айелин замандаштар өз заманда ийги билгендер. Олар яшоодон тайган үчүн алардын аулетлери, жиендери, али енчерлери түрлү тармакларда өз атларын сыймын айттырып келгендер эмкеледилер.
Асхаттын улы Азамат Карасов ауылдың сыйлы ясекөнердің бірісі еткен ісін еріне еткеріп білгеннен басқа еңде манелизатқа көрімлі әйел түзвеге етіскен. Өзінің ян осағы Залымханман ауылда оны Лена деп таныдылар. Ол шаулетті өстірді, бәрісіне де жоғары білімлер берді. Игі тербия да берді. Марқаулар Солтан ішкі істер службасының ветераны, Аслан кеспісі бойынша юрист, қызлары Нурета педагог. Иконым Солтан, ол тұлған экономический факультет тұқтылдым да Черкесікті. Ондан соң ол түсті Амонға. Амонда да почти сауға яшауын соңында со Амонда еберді. Мына Чечняда событиелерді көп болды олғыр. Вот сонан пенсия шыққан сөйле өрен бойда әйелімен затман көшкен сонда құл өтеді. Өзі подполковник званиесі сапасы. Екінші ясым Аслан, ол юрист. Юридический образование сонда юрист бол құл өтеді. Мына неде ЖКХ-да неден өрен қойдын. А үшінші қызым, үшіншім, ол неде құл өтеді сонда. Дом творчества, сонда құл өтеді преподавать етеді, музыкада затты оқытылған. Габарина Балкарский неде оқытылған университетті. Онан соң ол защищаться етті кандидат педагогических наук болды. Сөйлі сонда құл өтеді сонда. Дом творчества говорим ойда. Орында әулетлері бар. Алашқа күтірісті әулетлі. Ашаулар барады. Разыман күтірісіне де. Олар маға разы болса. Мен разыман. Азамат пен Ленадың бар әулетлері әйелі, бала шағалы, яшауда орнасқан адамдар. Бүгінгі күнде ясекөн өзін насыплы адам деп санайды. Сол насыптен Аллах айырмасын. Yoldaşlar, tünyonlar, bizim gerdesimiz talaplı oktuşu Naila Satimirovağa Qarasha Çerkes Respublikasının at kazanan oktuşısı degen örmetlät berildi. Bu Naila bizde qonaqta. Hoş geldin Naila, men seni aq yürekten qutlayman, sosınday igi belgide alganınman. Naila, oktuşının kespisi ol elbette yürek şaqıruuman baratan kespilerin birisi. Sondan sebep
Kaytıp sayladın soy yolda? Kimler sebep buldular soy yolda saylağına? Okutuşun yolun saylağan köp adamların oylap saylağanday bolup, men de özümnün okutuşularımğa samağa murat etip, sol okutuşun yolun saylağanmın. Em saylağanımğa söyle-söyle de ökünmeymen, tura yol alğanmın dep bilemin. Sen özün Kızıl Yurt aulında okuğasın, onda da elbette sende okutuşların bar bolot körüm alğanday. Kimlerge zlama süydüñ neyle? Aşe men pedagogikalık училищеде kutulup özümnün tuğan Üsken aulumğa kaytıp keldim. Onda ıs yolumdı men bek igi bilimli, teren bilimli balalardı bek süyötağan okutuşuların arasında basladım. Onda Bulatukova Fariz Magomedovna, Matakayeva Alimat Mengilbeyevna, Bulatukova Kılışhan Umarovna, menin birinci okutuşum Esenyeva Kulizar Mijitovna, Konova Mariana Yusufovna, köp-köp okutuşular igi bilimli. Em özüm so ısı saylamağa oylanaman mağa себебин эткен адем аше ол өзүмдүн классный руководительницам ол бизде орус тилин эм литературасын университет аныды сөйледи ол Слейда Кумратова Найми Саевна ол өзүн тебентилиги мен жумсак да уазыман бизди дерслерге бик кызыксындырып билет аныды. Ар бирimizдин жүрөгүбүзгө ашкыч таап, бизди ак жүрөгүнөн сүйүп, сөйт бизден силейт аныды. Эм ол дерслеринде хабарларды жарасы хабарлап окуп билет аны. Мен сол сорду окуса сол персонажлар саулай көзүм алдында жүргөндөй көрөт аны. Sonağa karap sonağa usam gelip oylanaman en sonadan ketken dep saylanım oyum oyun beki konsiyumen xabarlaysın aile elbette qaytıp oylanasın mine baladın keplenuunde okuşunun keplenuunde oktuşunun orna qalaydı mem oyumman oktuşunun yolu oktuşunun manesi baladın yaşawında beki kon ol onu tek bilimlerge, teren bilimlerge üretip koymaydı. Ol balalardı bir-birinmen katnasıp, yoldas bolıp, bir-birine halal bolıp üretedi. Em okutuşu baladın yüreğinde köp yıllarga okuu yıllar ketkenden sonra köp yıllarda köp yıllarga kaladı. Mende например kaysımızda da bar okutuşular esimizge ülgü etip algandai. Ol okutuşu nadi situasiyada kaytıp etigedi dep özümüz nevolno oylanıp ketetan momentlerimiz boladı. Barımız dedi. Мне сөйлөк заманда компьютерлердин жашоонда, колдорунда балдардын түрлүү телефондору бар, алар алданадылар. Алардын мине эслерин өзүнө тартпага, окутушуга, окушун эсин тартпага элбетте кыйын болот амбор. А кадиёсклар сен кулланасыңда, кадиёсклар кулланма тийисли да алгы заманга келисли ёсклар окутушуларга мине өзлөрүн дерслерин берүүдө, балдардын эслерин өзлөрүнө тартууда кайтылай ойлонасыңда. Okuşular, balalar okuydular. Eğer olarga kızıklı olsa, kespe deriz kızıklı olsa. Em o deriz, kır bir urukta kızıklı olup koymaya gerek de. Ar urukunda balalardı kızıksındırıp bilmeye gerek. Olardı kızıksındırıyak için men köp küş salaman. Menim okuşularım aytpağam бек сүйөлөр картаман силемеге. Онда олар кыралдардын калаларын таппа, кырларды, деңизлерди, көллөрдү, сууларды таппа сүйөлөр. Кайда кроссвордлар решать этпе сүйөлөр урукта. Статистический данныйларга аркаланып графиктер, диаграммалар түзбө сүйөлөр. Географический задача этпе сүйөлөр. Ол ёсуклар
Şunun aysan, derste kub zaman almaydı. No, balalardı derske bek tartadı, bek kızıksındıradı. No, em aytkım geledi, oku saulay balalarga da birtey bolup berilmeydi, yeñilinen barmaydı. Birer balalar şaltanglaydı. Birer balalarga oku biraz kıyınlı geledi. Men özüm derslerimde saulay balalardı da kızıksındırıp isletpege amal etemen. Em on tip subraz osal biletan balalarga zadanie s opereženiem beremen, kayım dopolnitelnyy informatsiya su bir konkretnyy temaga tappa izlemege beremen. O balalar oytıp azırlenip kelip bas urukta derste басқа балалардай болып тақта шығып, көргістіп, аңлатып, өзлері хабарласалар, оларды оқытушы тыңлайтаған, тең достары, елдаслары, класты оқытан балалар тыңлайтаған көріп, жүректері көтеріледі. Ем сөйтіп, олар әр урокқа да ақыртын-ақыртын шалысып, дәрістерге әзірленіп келеділер. Ем өзлерінің қайым успехларын көріп, қуанып, сілемеге шалысадылар ар дәрісте. Етімісілер ақында айтқанда, міне біргесек, мүсіреу хатылар, сый грамматалар тұры, міне бізде бұғын, біздің сыпырамыздың үстінде, әлбетте олар сенің ісіңнің тамамлары, сенің балаларың құлық өткен балалардың тамамлары, неге десең мұнда сертификатлар да бар, олар тек сағат омында сенің оқушыларыңа да аталғанлар. Ем текне өнерде біздің Қараша Шеркеш Республикамыздың 100 жылдығына аталған, Россия Федерациясының күніне аталған байрамда кешіліктердің бірісінде біз бар айтқандай болып, саған мынадай үрметлі ат берілді. Әлбетте оның әзірлену уақытында сен білгенде боларсың, а қайдай көңілмен жолықтың да осы үрметлі аттың берілуін. Әлбетте мен бек қуандым. Ем өзімнің ісімді, менің құлық еткенімді, ісімді шалысқанымды көргенлеріне икон разылығымды білдіргім келеді. Ол тек қуанып қалғандай затты, ол мені маңлауымнан әмтеде тағы да бек икон маға яуап береді, яуаплы етеді. Өзім алдында да, ем оқушыларым алдында да. Сау бол, Наиля, қызықлы хабарласу үшін саға етімсілер сағынамын. Әлбетте әр оқытушыға да ең бағалысы ол оқушының жүрегіне жол таппаға, ол әр оқытушының да бас мұрады болады, сол жолды тапқан сағат тілеймін. Ама бұл бізде қонақта Наиля Сатимирова, ол Қараша Шеркеш Республикасының ат қазанған оқытушысы. Бәлі елдасылар, соныман бізім бұғынғы беруіміз соңына келді. Яқшылық бақыт қалыңыз.